Ze apha kule competition le ndirepresente iAlfred Nzo. Ndize negusha ezinhlanu apho ndikwazile ukuthi ndiphumelele uposition 1 kwigusha enamazinyo amabini, uposition 2 kwigusha enamazinyo ayi4 ukuyisa kumazinyo ayi6. Famisha ke pha eMount Fletcher eMangolwane East in partnership no tata wam, of which we are specializing kwigusha ezoboya ezaziwa ngokuthi zimerino nezo ezibizwa ngeDon Merino. Into ke eyenza ukuthi at least masifika apha sikwazi ukuthi sicompete ngcono njengoba nathi size lokuzofunda kwezi competition ezi. Sicompete ngcono just because as disisho ukuthi sicompete both, I mean we practicing both merino neDon Merino. Siyakwazi ukuthi sizicross igusha zethu because what we have realized ukuthi uyofika ixesha elininzi igusha zemerino zibanhle apha eboyeni kakhulu, kodwa ufike ukuthi umzimba wazo ngamanye amaxesha ube ungekho ngalendlela le kufanele ungayo kanye into nazikho khulu ngalendlela sifune ukuthi zibe inkulu ngayo. And then ezedoni zona ufike idoni izabanhle kakhulu ngokomzimba, kodwa mawufika apha eboyeni inganikezi lento le endiyifunayo. That is why uthi sithatha ixesha elininzi thatha le inkunzi eDon Merino yifake kwezagusha zemerino. Sikhona siyasupportwa kakhulu kugovernment uDr Da ngesi scheme esupporta amafama ukuthi silinyelwe thina sithenge imbewu phinde nithenge nefertilizer. Ngambona sisebenzisa kakhulu apha ekuphembeni izigusha izi zethu. Imfuyo yonke seyidibene. I-department yasincedisa when it comes to intweni apha ekulimeni of which sisebenzisa kakhulu as a feed more than ukuthi sithengise.